הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת סוכה דף נ ב, 28 שורות פון אויבן, 28 שורות פון אויבן, תנו רבנן, תנו רבנן, די רבנים האבן געלערנט אין א ברייתא, זיי האבן געהאט פריער אז לעתיד לבוא וועט מען וויינען, אדער וועט מען וויינען מ'וועט מספיד זיין משיח בן יוסף, אדער וועט מען וויינען מ'וועט מספיד זיין די יצר הרע. עמיר רעדן אביסל פון משיח בן דוד, תנו רבנן משיח בן דוד שעתיד להיגלות במהרה בימינו. משיח וואס גייט נתגלה ווערן במהרה בימינו אמר לו הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער זאגט אים שאל ממני דבר ואתן לך, קאפיטל ב' אין תהלים, אספרה נא חוק, אני היום ילדתיך שאל ממני ואתנה גוים נחלתך, בעט מיך וואס דו ווילסט. בעט, דער אייבערשטער וועט זאגן בעט. כיוון שראה משיח בן דוד וועט זען אז משיח בן יוסף וועט געהארגעט ווערן במלחמת גוג ומגוג, שנהרג אומר לפניו רבונו של עולם איני מבקש ממך אלא חיים, איין זאך וויל איך, לעבן, אמר לו חיים, וועט דער אייבערשטער זאגן, חיים לעבן עד שלא אמרת פאר דו האסט געבעטן כבר נתנבא עליך דוד אביך, שנאמר חיים שאל ממך נתת לו. על כל פנים וואס איז נוגע פאר אונז, אז דאס דארף א מענטש בעטן פונעם אייבערשטן. און יעצט קומט דאך יעצט די הייליגע טעג, וואס גייט מען בעטן? זכרני לחיים, וואס מיינט חיים? וואס וואס האסטו אינזין ווען זאגסט זכרני לחיים? כאטש וכתבני בספר החיים. ווען איך בין געווען א קינד האב איך געמיינט אז מ'רעדט דא פון לעבן אדער שטארבן. יעצט זע איך אז ס'מיינט עפעס אנדערש. ס'מיינט זכרני לחיים א לעבעדיגע לעבן. וכתבני בספר החיים און א לעבעדיגע לעבן. און די זעלבע זאך ווען איך גיי אוועק פון די וועלט זאל איך לעבן מיט דיר. ס'איז נישט, ס'איז נישט די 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 לעבן אדער די שטארבן. ס'איז די לעבן מיטן אייבערשטן. אזוי דאס האסטו אויך אינזין שריי ווען דו בעטסט. כתבני בספר החיים. וואס איז חיים? ביים אייבערשטן, לעבן מיטן אייבערשטן. לאמיר צוריק גיין צום יצר הרע. דרש רב עוירא ואיתימא רבי יהושע בן לוי, זיבן שמות האט די יצר הרע. האט זיבן, זיבן מיני וועגן וויאזוי ער קומט צו א מענטש. הערסט? ס'דא זיבן מיני וועגן. ס'דא אמאל הקדוש ברוך הוא קוראו רע, די אייבערשטער רופט אים רע. א שלעכטער, זוכט ווייסט א מענטש רשעות, אזוי ווי שטייט אין תורה כי יצר לב האדם רע, שלעכט, מנעוריו. משה רבינו זאגט ס'איז דא א יצר הרע וואס הייסט ערל, א פארשטאפטער, ממש א פאר'תמ'טער, מען קען מיט אים נישט רעדן, מען זאגט אים טו דאס וועסטו האבן א גוט לעבן, ער הערט עס נישט, ומלתם את ערלת לבבכם, מל'טס ענק אפ, עפנטס ענק די פארשטאפטע הארץ, דוד קראו טמא. ווייל דו זאגסט לב טהור, אוי לב טהור ברא לי, ברא לי אלוקים, א ריינע הארץ, סאו איז דאך משמע אז מכלל דאיכא טמא, קומט דאך אויס אז די יצר הרע ווערט אנגערופן טמא, שלמה המלך רופט אים אן א שונא, ווייל ער זאגט אים אין משלי אם רעב שונאך, אויב די יצר הרע מאכט דיך הונגעריג, ער וויל דיך אנרייצן אויף תאוות, האכילהו לחם, זאגט רש"י האכילהו לחם, הטריחהו במלחמתה של תורה, לערן תורה, מאך מיט אים א מלחמה, ואם צמא אויב איז ער דארשטעריג, ער וויל דיך מאכן זאלסט נאכלויפן תאוות, השקהו מים, זאגט רש"י מים איז דאך אויך תורה, הוי כל צמא לכו למים. כי גחלים אתה חותה על ראשו, מיט דעם גיסט אים קוילן אויפן קאפ, והשם ישלם לך, זאגט אל תקרי ישלם לך, אלא ישלימנו לך, זאגט רש"י שיהיה שלום יצרך עמך ואוהבך, די יצר הרע וועט אויכעט שלום מאכן מיט דיר, ער וועט דיך אפלאזן, ער וועט דיך שוין, אזוי איז ווען מען לערנט תורה, עס גייט אריבער א שטיק צייט, ס די יצר הרע לאזט אפ די מענטש. ישעי' האט אים אנגערופן א מכשול, ער זוכט צו שטרויכלען, אזוי ווי שטייט סולו סולו פנו דרך, עפנטס אויף די וועג הרימו מכשול מדרך עמי, נעמטס אוועק די שטרויכל, זעה איך יצר הרע איז א שטרויכל. יחזקאל הנביא האט אים אנגערופן א אבן, אזוי ווי שטייט והסירותי את לב האבן מבשרכם, איך וועל אוועקנעמען די פארשטיינערטע הארץ, ונתתי לכם לב בשר. דער רבי זאגט אין חיי מוהר"ן, לב בשר איז די אותיות ברסלב. סין מיט א סמך. ווי שטייט אין ירושלמי איז זיך מתחלף. לב בשר. יואל הנביא האט אים אנגערופן צפוני, אזא באהאלטענער. שנאמר ואת הצפוני, דער וואס באהאלט זיך אין ענק, ארחיק מעליכם וועל איך אוועקנעמען פון ענק. אז מען רעדט שוין פון די פסוק ואת הצפוני ארחיק מעליכם וועט די גמרא ברענגען נאך א ברייתא תנו רבנן הצפוני ארחיק מעליכם. וואס מיינט די צפוני? דאס איז די יצר הרע שצפון ועומד בלבו של אדם, ער איז באהאלטן אין די הארץ פון א מענטש והדחתיו אל ארץ ציה ושממה, כ'וועל אים פארשיקן אין א פלאץ וואס קיינער איז דארט למקום שאין בני אדם מצויין להתגרות בו, ער וועט זיך נישט קענען רייצן מיט אים. עס פארוואס טאקע? ווייל את פניו אל הים הקדמוני, דרש'נט די גמרא אזוי שנתן עיניו במקדש הראשון, קדמוני איז דער ערשטער, ער האט גענומען דעם ערשטן בית המקדש און עס חרוב געמאכט והרג תלמידי חכמים שבו, וסופו אל הים האחרון נאכדעם שנתן עיניו במקדש שני, דאס איז דאך האחרון והחריבו והרג תלמידי חכמים שבו, וועגן דעם גייט אים דער אייבערשטער פארטרייבן אין א מדבר אין א פלאץ און ועלה באשו, ס'זאל זיין מידה כנגד מידה, ועלה באשו ותעל צחנתו, זאגט רש"י מפני שעלה באשו וסירחון שנהיה כאומות ונתגרה בישראל, וויבאלד ער האט פארשטינקען די אידן וועט מען אים מאכן ער פארשטינקען ווערן, שמניח אומות העולם ומתגרה בשונאיהם של ישראל ער האט גענומען די אידישע קינדער און זיי געמאכט זינדיגן, שטייט סוף פסוק כי הגדיל לעשות. כי הגדיל לעשות, וואס הייסט כי הגדיל לעשות? אמר אביי אז איבער תלמידי חכמים רייצט ער זיך נאך די מערסטע יותר מכולם. דא קומט א מורא'דיגע מעשה וועסט האבן אסאך חיזוק פון דעם. אביי האט אמאל געהערט ווי א מענטש שמועסט זיך אפ מיט א פרוי, כי הא דאביי שמעיה לההוא גברא, וואס ער זאגט פאר א פרוי דקאמר לההיא איתתא, נקדים לאמיר אויפשטיין צופרי וניזיל באורחא, און מיר גייען צוזאמען. זיי האבן געדארפט אריינגיין אין שטאט, פון איין שטעטל צום צווייטן שטעטל. און נישט געוואלט וואקן אליינס, סאו דארף איך אויך אהין גיין, סאו עמיר אויפשטיין פארטאגס און צוזאמען וואקן אין די רעיל ראוד, רעיל? נישט רעיל, טרעיל, אין א טרעיל, האט אביי געטראכט איך מוז אויך אויפשטיין פארטאגס, איך מוז מיטגיין מיט זיי ווייל איך מוז זיי אפשיידן פון עבירה, זיי גייען דאך זיכער מסתם אונטערוועגנס, איזיל אפרשינהו מאיסורא, איך גיי זיי אפשיידן פון עבירה. שוין, אזל איז אביי זיי נאכגעגאנגען בתרייהו תלתא פרסי באגמא, אין פעלדער, ליידיגע פלעצער, דריי פרסה, ווייסט א פרסה איז? פרסה איז פיר מייל, בקיצור מ'גייט א לאנגע וועג געוואקט, כי הוו פרשי מהדדי ווען זיי זענען אנגעקומען צו די פרשת דרכים האט יעדער געוואלט גיין צו זיין שטאט, שמעינהו האט אביי געהערט דקא אמרי ווי זיי זאגן איינער פארן צווייטן, אורחא רחיקא. שוין, זיי האבן געהאט א לאנגע וועג, און אונז קען מיר שוין נישט גיין צוזאמען מער, וצוותין בסומא, ס'וואלט געווען זייער געשמאק ווען מען קען ווען ווייטער גיין צוזאמען, אבער אביי האט נישט געקענט צו זיך קומען, אמר אביי אי מאן דסני לי הוה, אויב וואלט עס געווען מיין שונא, זאגט אזוי אויף זיך, זאגט רש"י. אויב מיין שונא וואלט זיך ווען מייחד געווען מיט א פרוי, אזוי ווי ווען איך לא הוה מצי לאוקמא לנפשיה. רש"י ועל עצמו היה אומר. און אזוי צובראכן אביי, ווי קען זיין א איש פשוט, ער האט נישט די נסיון וואס ער, אזל תרי נפשיה בעיברא דדשא, ער האט זיך, ער האט זיך, ער האט זיך, אזוי ווי א מענטש שטייט ביים טיר ער וויל נישט אריינגיין, ער איז אזוי געווען אזוי, אזוי, אזוי צובראכן, ווייסט צובראכן, אדער עפעס אזוי א, אזוי ווי אנגעווייטאגט, וואס גייט דא פאר? נאר איך האב א יצר הרע? פונקט אליהו הנביא געקומען אתא ההוא סבא, געקומען א, ווי שטייט אין ש"ס סבא, געקומען א אלטע מענטש, מיינט אליהו הנביא, תני ליה האט ער אים געזאגט די ברייתא, כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו. יא, דער מענטש האט נישט קיין נסיון, ער קען וואקן הונדרעט טעג מיט א פרוי און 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 ער טוט נישט גארנישט. דו ביסט א גדול מחבירו יצרו גדול הימנו. סאו דאס טייטש כי הגדיל לעשות, זאגט אביי דאס איז בתלמידי חכמים. איז האמיר דא זיבן נעמען פאר די יצר הרע, וועסט אריינקוקען אין ליקוטי מוהר"ן אין די ערשטע חלק סימן כ"ה, סוף, דער רבי רעדט א גאנצע תורה וועגן דמיון, אז א מענטש דארף ארויסגיין פון דמיונות און קומען צום שכל. שכל איז אייבערשטער, עפעס אנדערש איז דמיון. זאגט דער רבי צום סוף אז מען דארף געבן א נייעם נאמען פארן יצר הרע, נישט די זיבן נעמען, כח המדמה, דמיון, און דאס איז ממש א רוח הקודש פון רבי'ן, כ'ווייס נישט וואס אמאליגע צייטן איז געווען, היינט איז דא איין יצר הרע, דמיון, אלע מחשבות מיט זאכן מיט, ס'איז דמיון, אלעס איז דמיונות, ווייל רוב רוב זאכן וואס דער מענטש גייט אריבער איז בכלל נישט קיין, נישט קיין נסיון, ער קען גארנישט טון, ס'איז. ער דמיונ'ט זיך אויס נעבעך, בפרט אז פון די קוקן און פון נישט היטן די אויגן, ס'איז אלעס דמיון. ער קוקט, ער זיצט אין א קאמפיוטער,. קוקט, און נאכדעם איז ער רחמנא לצלן מוציא זרע לבטלה, ער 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 דמיונ'ט זיך, ער דמיונ'ט זיך אויס א בילד. אמר רבי יצחק יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, די יצר הרע וויל זיך שטארקן אויף א מענטש יעדן טאג אזוי ווי ס'שטייט רק רע כל היום. מיר דערמאנען סוף שיעור איז דא נאך אפאר תורות אין ליקוטי מוהר"ן אויף די כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו. ס'דא דא דריי תורות אויף דעם. דו ווילסט צוצייכענען כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו איז דא אזוי חלק א' סימן ע"ב. חלק א' סימן ע"ב. אויב דו ווילסט שבת איז וועסטו אריינקוקן ערשטע שטיקל, נאכדעם האסטו חלק א' סימן ק"ל. ע"ב. דער רבי זאגט מיט דעם א מורא'דיגע זאך, פארוואס ווען מען קומט, ווען מען קומט צום צדיק הייבט מען אן טראכטן וואס האב איך געדארפט קומען, ווייל דו ביסט שוין א גדול מחבירו, פאר דו ביסט געפארן, ביסט נאך נישט געווען אזא גדול, האסטו געוואלט פארן, אינמיטן וועג ביסטו געווארן נענטער, טראכסטו, פארוואס פארווען, ווי נענטער דו קומסט אן אלץ מער דרייט זיך די קאפ, ס'איז א מורא'דיגע זאך ווייל מען פארט אויף אומאן יעצט און מענטשן, מענטשן קומען אין אומאן פרעגן, ווייסט וואס איז געשען, איך וויל צוריק פארן, נאכדעם זאגט דער רבי כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו, כל הגדול אז מען האט גאווה, ס'איז דא גדלות איז יצרו גדול הימנו, ניאוף קומט פון גאווה, נאכדעם זאגט דער רבי כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו איז ק"ל, נאכדעם די קל"ד, קליינע תורה, דאס איז קליינע תורה, קל"ד. כל הגדול מחבירו. דארף זיך מער היטן. כל הגדול מחבירו, לגבי זאגן תורה. מיר זעען שפעטער מיט אויב ס'וועט בלייבן צייט. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער אמר ריש לקיש דף נ"ב עמוד ב', יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ומבקש להמיתו, ער וויל אים פשוט, נישט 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 ומבקש ל ומבקש ער וויל אים מאכן א וויי מבקש להמיתו. רבי אברהם רבי נחמן פלעגט זאגן דער יצר הרע ער זוכט נישט א מענטש אראפווארפן אין רוחניות ער וויל אים פשוט הרג'נען. ער הייבט אן מיט דעם. הייבט אן מיט עבירה ביז שוין שוין ווערט פארדארבט אדער נעמט זיך דאס לעבן. ער וויל פשוט דעם מענטש. ואולם אזוי שטייט צופה רשע לצדיק, דער רשע שטייט און קוקט אויפן לאקערט אויפן צדיק און מבקש להמיתו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא שעוזר לו אינו יכול לו, נאר אז דער אייבערשטער העלפט האט מען די כוחות, אזוי שטייט השם לא יעזבני בידו, זאגט רש"י בתריה כתיב, שטייט גלייך נאכדעם, לא ירשיעני בשפטו. זאגט די הייליגע גמרא תנא דבי רבי ישמעאל. אם פגע בך מנוול. אם פגע בך מנוול. אז דער מנוול כאפט דיך, דער יצר הרע וויל דיך אראפווארפן, משכהו לבית מדרש. שלעפ אים אריין אין בית מדרש, די בעסטע פלאץ איז בית מדרש. זע וואס גייט פאר. אם פגע בך מנוול משכהו לבית מדרש. הא? דענקסט דעם רבינ'ס ווארט אויף דעם? אם פגע בך מנוול משכהו לבית מדרש. יא, שיחות הר"ן, סימן ק"ד. אם פגע בך מנוול. שיחות הר"ן. אם פגע בך מנוול. דער ענטפערט אזוי, ס'איז דא אמאל, ס'איז דא אמאל, הערסט? ס'איז דא אמאל וואס דער מענטש, וואס דער מענטש איז אזוי, דער יצר הרע, ער, ער, ער דאווענט אין דעם מענטש. דער מענטש איז אזוי ווי א בית מדרש, און אינעווענדיג איז דער יצר הרע. ער זאגט אם פגע בך, פגע איז א לשון פון פגיעה, אם פגע בך מנוול, אויב דער מנוול דאווענט אין דיך, די דאווענען איז, איז פון, נישט בכלל נישט דער מענטש, משכהו לבית מדרש איז אויכעט גוט, ווייל דאס וועט דיך ציען צום בית מדרש. צו טיף? הא? אקעי, מ'וועט לערנען שבת, ב ב ב ב כ'וויל לערנען שבת, ס'איז דא נאך א פאר, ניין נישט דאס, נישט דאס. פגע בך מנוול משכהו לבית מדרש, איז איין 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 פשט פון רבי'ן. און ס'דא נאך א פשט, קכ"ז. אוי רייסט אויף די זאך. דער רבי דער רבי האט געזאגט וואס טוט מען אז די מנוול איז אין בית מדרש, געדענקסט דעם דיבור? אה? געדענקסט דעם דיבור פון רבי'ן? אם פגע בך מנוול משכהו לבית מדרש, נו וואס טו איך אז די מנוול איז אין בית מדרש? אקעי מיר זעהן שפעטער, אם פגע בך מנוול אז די יצר הרע וויל דיך אראפווארפן ברענגען אין בית מדרש אם אבן הוא אויב איז ער אויב איז ער אזוי שטארק אזוי ווי א שטיין עט ער אויכעט צוגיין נימוח אם ברזל הוא אויב איז ער אייזן מתפוצץ עט ער ווי זעהסטו אם אבן הוא נימוח ווייל דכתיב הוי כל צמא ווער ס'איז דארשטיג לכו למים זעה איך אז די תורה איז וואסער איז שטייט דאך אבנים שחקו מים אז וואסער קען צו צו אבנים שחקו מים זעה איך אז לערנען קען מאכן פונעם יצר הרע וואס איז א שטיין אויס אם ברזל הוא מתפוצץ ווייל שטייט הלא כה דברי כאש די ווערטער פונעם אייבערשטן איז אזוי ווי פייער נאום השם הוא כפטיש יפוצץ סלע זעה איך פון דא אז די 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 תורה וואס איז פייער עט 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 וועלדן דעם יצר הרע. אמר רב שמואל בר נחמני אמר רב ירמיה יצר הרע מסיתו לאדם בעולם הזה, קודם מאכט ער דעם מענטש זאל זינדיגן, ומעיד עליו לעולם הבא, און ער קומט נאכדעם עדות זאגן, שנאמר מפנק מנוער עבדו, ווער ס'איז מפנק ווער ס'פאלגט דעם עבדו די יצר הרע דאס איז די עבדו של אדם, ואחריתו יהיה מנון, צום סוף וועט ער זיין מנון. וואס איז מנון? אין די חשבון פון עד ב"ח פון רב חייא קומט אויס אז סהדא עדות איז מנון. ס'איז דא א וועג וויאזוי ס'גייט עד ב"ח, ס'איז דא עד ב"ש? עד ב"ש קענסטו? עד ב"ש איז אנשטאטס א' איז ת', אנשטאטס ב' איז ש'. עד ב"ש, יא, מ'האט עס געהאט אין די גמרא אויבן אז בבל ווערט אנגערופן ששך, ווייל בית בית איז שין שין, און למד איז קומט אויס כ'. נאכדעם איז דא א חשבון פון עד ב"ח, אז יעדע אות וואס עד וואס עד צו צען אדער צו הונדרעט אדער צו פינף הונדרעט טוישט זיך, א' מיט ט' איז צען, סאו א' ווערט א ט', ס'טוישט זיך. וואס איז די נעקסטע? צדיק מיט ק', צדיק, י' מיט צדיק ווערט הונדרעט. קוק אריין אין רש"י, עד ב"ח, אלפא ביתא היא עד ב"ח ג"ז דף הרי עשיריות, א' מיט ט', ב' מיט ח', וועגן דעם רופט עס אן עד ב"ח. כאפסט? אלע אות, קוק אריין אין רש"י, הרי עשיריות. י' מיט צדיק איז הונדרעט, ק' מיט פ', ל' מיט ע', מ' מיט ס' איז מאות. ק'. כ'הער נישט. ק'. וואס שטייט דא ווייטער? שטימט עפעס נישט. הא? דא שטימט עפעס נישט, ניין? ק' נ'? ק' צדיק ר' פ' ש' נ' ת' מ'? כ'הער נישט? וואס גרעסערע נאמבערס? ניין, ס'דארף ווען זיין ק' מיט ת'. ני. בקיצור ס'קומט אויס ונשארו הנו"ן מיט די כ"ף שלא היו לה' ה' נו"ן און די כ"ף שלא היו לה' בן זוג בעשיריות ולא לנו"ן בן זוג במאיות. סאו בקיצור אז רש"י רעכנט אויס אז סהדא סהדא קומט אויס מנון. איז דאס די זאך, מפנק מנוער עבדו, אז דו וועסט מפנק זיין, אז דו וועסט מנוער ווען דו ביסט יונג, עבדו דיין קנעכט, צום סוף, ואחריתו יהיה מנון וועט ער זיין א סהדא א עדות. גייט די גמרא ברענגען דריי מאמרים וואס מיר האבן געהאט אין די נעכטיגע, כ'מיין נישט אין די נעכטיגע, די נעכטיגע שיעור, אין אנפאנג דף, אז די יצר הרע קודם איז דומה צו א שפינען וועבעכץ און שפעטער ווערט ער שטערקער. רבינא פרעגט א קשיא, איינמאל שטייט כי רוח זנונים הוסה. ס'איז משמע הוסה איז משמע טעות בעלמא זאגט רש"י. נאכדעם זאגסטו כי רוח זנונים בקרבם איז משמע זאגט רש"י נטויה בלבם. יעצט ענטפערט די גמרא בתחילה הוסם, אנפאנג די יצר הרע קומט ער ווארפט אראפ א מענטש אזוי, עפעס ווי א, נישט אזוי שטארק, אבער אז מען גייט עס נאך און מען סטאפט נישט טון די עבירה ווערט עס שוין בקרבם, עס ווערט א חלק נעטשער אין די מענטש. נאך א מימרא, אמר רבא בתחילה, אנפאנג רופט די תורה אן יצר הרע הילך, א גאסט. ואינו מתאכסן עמו זאגט רש"י. לבסוף, קרי אורח, רופט ער שוין יא א סטעדי גאסט. און נאכדעם רופט ער אים באלעבאס, איש. אזוי ווי שטייט ויבא הילך לאיש העשיר, ביי די מעשה ווען דער נביא איז געקומען פרעגן דוד המלך נאך זיין עבירה, ס'איז געקומען א דורכגייער, ויחמל לקחת מצאנו ומבקרו לעשות לו אורח, נאכדעם רופט ער אים שוין א אורח, און נאכדעם שטייט ויקח את כבשת האיש הרש האט גענומען די שעפעלע פונעם ארעמאן, ויעשהו לאיש הבא אליו. אזוי גייט ער, קודם קומט ער, זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן אבר קטן יש לו לאדם, דער מענטש האט א קליינע אבר, דאס איז די גיד, זאגט רש"י, משביעו, מרעיבו, אויב דו לאזט אים הונגערען, דו נעמסט אים אוועק תשמיש, שבע איז ער זאט. משביעו, ווי מער דו געסט אים נאך תשמיש, ווערט ער רעב. זאגט רש"י גופו חסר כח, ורעב לעת זקנה. ווי זעהסטו ווייל שנאמר כמרעיתם כמרעיתם ווען זיי טוען זיך שלעכטס וישבעו כמרעיתם איז פשטות כמרעיתם טייטש זיי טוען זיך שלעכטס זיי נעמען אוועק פון זיך גוטס ישבעו זענען זיי זאט. לאמיר צוריק גיין צום יצר הרע, אמר רב חנן בר אחא אמרי בי רב ארבעה מתחרט עליהן הקדוש ברוך הוא שבראם ס'דא פיר זאכן וואס דער אייבערשטער האט חרטה, כביכול, עס איז חרטה, ס'איז נישט שייך קיין חרטה ביים אייבערשטן, אבער אזוי ווי די פיר זאכן דא דא אזוי ווי פסוקים וואס מען טרעפט וואס דער אייבערשטער זאגט אז אז הלוואי וואלט איך עס נישט באשאפן, די גלות, די כשדים, די ישמעאלים מיט די יצר הרע, גלות ווייל דכתיב ואתה מה לי פה נאום השם כי לקח עמי חינם, וואס פעלט מיר אויס די גאנצע זאך פון גלות? אז כ'האב געטראגן די אידן אין גלות. כשדים דכתיב הן ארץ כשדים זה העם לא היה, זאגט רש"י אזוי ווי הלוואי לא היה. ישמעאלים דכתיב ישלו אוהלים לשודדים, זאגט רש"י דאס זענען די ערביים, השוכנים באוהלים במדבריות ורועי מקנה די בעדואינס. און שטייט ובתיכות למרגיזי לב, שטייט אשר הביא אלהי בידו, הוא עצמו גרם לו זאגט רש"י הרגזתו שהביאם בעולם, די אייבערשטער כביכול האט זיך עס גורם געווען. יצר הרע דכתיב אשר הרעותי, וואס איך האב שלעכטס געמאכט. אמר רבי יוחנן אלמלא שלש מקראות הללו ווען שטייט נישט די דריי פסוקים, נתמוטטו רגליהם של שונאינו ישראל וואלטן אידן נישט געהאט קיין, אידן וואלטן נישט געקענט גארנישט ענטפערן. דכתיב ואשר הרעותי, סאו מ'זעט אז דער אייבערשטער אליינס זאגט. איך האב שלעכטס געטון דא, כ'האב באשאפן די יצר הרע. נאכדעם שטייט והנה כחומר ביד היוצר, אז די אידישע קינדער זענען אזוי ווי א חומר, אזוי ווי ליים אין די הענט פונעם דער וואס מאכט טעפ, כן אתם בית ישראל, זעט מען אז אונז זעמיר אין די הענט פון די אייבערשטער, ואידך והסירותי את לב האבן מבשרכם ונתתי לכם לב בשר, איז פון די פסוקים זעט מען אז די אייבערשטער איז אזוי ווי איז מודה אז ס'איז שווער מיטן יצר הרע. רב פפא אמר אף מהאי נמי, וואס הייסט ואת רוחי אתן בקרבכם, איך וועל אריינלייגן מיין רוח. וויבאלד אונז האבן שוין געהאט פסוקים וואס גייט זיין לעתיד לבוא, וועט די גמרא ברענגען נאך פסוקים. שטייט ויראני השם, דער נביא זאגט, דער אייבערשטער האט מיר געוויזען ד' חרשים. וואס טייטש חרשים? זאגט רש"י אומנים, פיר, פיר קאנטראקטערס, ווי זאגט מען? נישט א קאנטראקטער נו. הענדימענס. מענטשן וואס טישלער ווי הייסט עס נו. הענדימען נו. זאג מיר עס אין אידיש. מייסטער? מענטשן וואס קענען בויען. ווער זענען ווער זענען וואס? בוימייסטערס, מאן נינהו ארבעה חרשים אמר רב חנא בר ביזנא אמר רבי שמעון חסידא משיח בן דוד, משיח בן יוסף, זיי גייען דאך בויען די בית המקדש, זאגט רש"י, משיחים שניים חרשים לבנין בית המקדש, ווייטער, אליהו הנביא איז דאך אויכעט א חרש, אויכעט א בויער ווייל ער האט דאך געבויט די מזבח אויפן הר הכרמל, און דער כהן הצדק, דער כהן הצדק זאגט רש"י דאס איז שם בן נח, וואס איז שם בן נח א חרש? ער האט געבויט די תיבה, על שם בנין התיבה שבנה עם אביו. איך האב געזעהן די פיר, פרעגט די גמרא מתיב רב ששת אי הכי היינו דכתיב, ס'שטייט דאך ויאמר, שטייט דאך ווייטער אלה הקרנות אשר זרו את יהודה. דאס הייסט די פיר קומען דאך זיכער צוריק ברענגען אידישע קינדער, נישט אלה הקרנות, די פיר האבן צושפרייט אידן, אשר זרו את יהודה, אמר ליה האט רב חנא געזאגט ניין דו פארשטייסט נישט די פסוק, שפיל לסיפא דקרא, שטייט ויבואו אלה להחריד אותם, זענען געקומען להחריד אותם, לידות את קרנות הגוים הנושאים את קרן אל ארץ יהודה לזרותה, די פיר חרשים איז נישט די פיר, זיי זענען נישט די פיר קרנות וואס האבן צושפרייט די אידן, זיי קומען זיך שלאגן מיט די פיר פעלקער וואס האבן צושפרייט די אידן. אה, טעיט אמר ליה, ווייסטו וואס, בהדי חנא באגדתא למה לי, מיט חנא גיי איך מיך נישט גיין טענה'ן, ווייל, ווייל, זאגט רש"י מה לי אצלו באגדה, בקי הוא באגדה ממני ולא אוכל לו, דו קענסט בעסער פון מיך אגדתא. שטייט, שטייט א פסוק אין מיכה, והיה זה שלום, און ס'וועט זיין שלום אשר כי יבא בארצנו וכי ידח בארמנותינו, והקיימוני עליו שבעה רועים ושמונה נסיכי אדם, איך וועל אויפשטעלן די זיבן פאסטוכער און די, מאן נינהו שבעה רועים, דוד המלך באמצע, אדם שת ומתושלח, די דריי צדיקים זאגט רש"י מן הצדיקים שהיו קודם המבול שלא חטאו, עד דור אנוש, און מתושלח דאך אויך צדיק גמור היה, די וועלן זיין פון איין זייט, און אברהם און יעקב און משה משמאלו, און מאן נינהו שמונה נסיכי אדם, ווער זענען די אכט ישי, דוד'ס טאטע, שאול, שמואל, עמוס, צפניה, צדקיהו, און משיח, און אליהו. יעצט גייען מיר צוריק גיין צו שמחת בית השואבה צו די משנה, עס איז געשטאנען אז עס איז געווען פיר גרויסע מנורות, גרויסע מנורות מיט פיר גרויסע שיסלען אויף די מנורה, מיט פיר לייטערס, און די יונגע כהנים האבן ארויפגעשלעפט תנא גובהה של מנורה חמישים אמה. שטייט ווייטער אין די משנה די פיר קינדער פון פרחי כהונה האבן געטראגן כדי שמן פון מאה ועשרים לוג. סאו די גמרא וויל וויסן מאה ועשרים לוג איז געווען יעדע ספל אדער איקוואל איבעיא להו מאה ועשרים לוג כולהו יעדער בחור טייטש אלע צוזאמען איז געווען מאה ועשרים לוג טייטש יעדער יונגל האט געטראגן דרייסיג לוג אדער לכל חד וחד איז געווען תא שמע שטייט א ברייתא ובידיהם כדי שמן של שלושים שלושים לוג שהם כולם וואס צוזאמען איז עס 120 לוג. תנא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די יונגע כהנים האבן געדארפט האבן מער כח, זענען געווען מער שטערקער הם משובחין היו יותר מבנה של מרתא בת בייתוס, שטערקער ווי די ווי די זון פון מרתא די טאכטער פון בייתוס, וואס איז ער געווען? אמרו על בנה של מרתא בת בייתוס שהיה נוטל שתי ירכות של שור הגדול, ווען מ'האט געשחט'ן א גרויסן אקס, מ'האט געדארפט ארויפשלעפן די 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 פארטס אויפן מזבח, וויפיל מענטשן האבן געדארפט האבן געדארפט ארבעטן ביי א פר? 24 כהנים האבן געדארפט ארויפטראגן די פארטס אויף די אויף די כבש און ארויף אויפן פייער, אבער ער איז געווען אזוי שטארק, ער האט געקענט ארויפטראגן ביידע ווענט, ניין, שתי ירכות של שור הגדול, שלקוח באלף זוז. שלקוח באלף זוז, זעט אויס א טייער גרויס ומהלך עקב בצד גודל, ער איז געגאנגען אזוי שטאט, זאגט רש"י געווענליך א מענטש טראגט א שווערע זאך לויפט ער שנעל עס פלאצט אראפ, זאגט קען רש"י, דרך נושאי משא לרוץ, ער איז געגאנגען אזוי שטאט, ולא הניחוהו אחיו הכהנים לעשות כן, די כהנים האבן אים נישט געלאזט טראגן ביידע פיס, ווייל משום רוב עם הדרת מלך, במילא האט מען געוואלט, אזוי ווי שטייט, רש"י זאגט, שטייט אין מסכת יומא פר קרב בכ"ד משום רוב עם הדרת מלך, אבער סאו די כהנים וואס די קליינע יונגע כהנים וואס זענען ארויף אויף די לייטער וואלווי מיט די אויל, זענען געווען שטערקער, פרעגט די גמרא מאי משובחין פארוואס? אילימא משום יקרא ווייל ס'האט געוואויגן, הני יקירי טפי, צוויי דיכטן פון א אקס וועגט מער ווי דרייסיג לוג אויל. ענטפערט די גמרא אבער ווי וואגט ער? מ'דארף דאך האבן דעם גריפ אויכעט. התם איז א כבש ומרובע ולא זקיף. אקעי ס'איז שיף ס'איז א רעמפ אבער ס'איז ס'איז נישט הכא סולמית וזקיף טובא. דאס טייטש ס'איז טאקע אביסל שיף אבער צו וואקן מיט א שווער מיט שווערע מיט שווערע וועיטס אויף דעם אדער אויף א גראדע לייטער ארויפוואקן מיט א שווערע זאך דארף מען זיין שטערקער. ולא היה חצר בירושלים, נישט געווען קיין חצר אין ירושלים וואס האט נישט געלאכטן, די מנורות האבן לעכטיג געמאכט פאר יעדן, תנא, אשה היתה בוררת חיטים לאור בית השואבה, פרויען פלעגן קענען קלויבן ווייץ פון די לעכטיגקייט, תוס' פרעגט שוין א ירושלמי, דף נ"ג, ירושלמי פריך, וויאזוי מעג מען נוצן, מ'טאר דאך נישט הנאה האבן פון, מ'טאר דאך נישט הנאה האבן פון הקדש. ומשני דקול ומראה וריח אין בהם משום מעילה. אז דו הערסט די לוויים זינגען ס'איז נישט מועיל, אדער דו זעהסט די שיינע בית המקדש. אבער תוס' פרעגט אבער למעשה, אקעי לאמיר זאגן מעילה איז נישט דא אבער א איסור איז דאך דא. זאגט תוס' בוררות לאו דווקא, ער מיינט ס'איז א דוגמא, אזא גוזמא. א פרוי וואלט ווען געקענט קלויבן ווייץ ווי שיין לעכטיג ס'איז געווען. וועסט לערנען נאך דריי שורות? חסידים ואנשי מעשה תנו רבנן, ס'איז געווען וואס האבן געמאכט אזא ניגון, אשרי ילדותנו, וואויל איז אונזער יוגנט, אז יעצט שעמען מיר זיך נישט, אונז זענען געווען אפגעהיטן אלס קינד, שלא ביישה זקנותנו, דאס איז חסידים ואנשי מעשה, נאכדעם איז געווען אז האבן געזאגט אשרי זקנותנו, וואויל איז אונז יעצט, שכיפרה את ילדותנו, אונז האבן תשובה געטון. דאס איז בעלי תשובה. און אלו ואלו אומרים, אוי אשרי מי שלא חטא. אלע האבן געזינגען דעם ניגון. אשרי מי מי שחטא. און ווער ס'האט געזינגען, און ווער ס'האט געזינדיגט, ישוב זאל תשובה טון וימחול לו, און דער אייבערשטער איז אים מוחל. סאו ס'איז געווען וואס האבן געזינגען, וואויל איז אונז, אונז האבן קיינמאל נישט געזינדיגט. נאכדעם געווען וואויל איז אונז, אונז האבן תשובה געטון. אלו ואלו אומרים, אוי אלו ואלו אומרים, אשרי מי שלא חטא, אלו ואלו אומרים, אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא ישוב, ישוב, ישוב וימחול לו, קענסט די ניגון? אוי אלו ואלו אומרים, אשרי מי שלא חטא, כ'האב זייער ליב דעם, כ'האב ליב יעדע ניגון אויף די ווערטער, ווייל ס'איז התחזקות, א גוטע ניגון, ס'איז א גוטע התחזקות ניגון, קען תשובה טון. מען קען תשובה טון, האסט געזינדיגט, ישוב טו תשובה וימחול לו, דער אייבערשטער וועט דיך מוחל זיין, ישוב וימחול לו, דער אייבערשטער וועט דיך מוחל זיין. רשע מרושע די יצר הרע, ער איז א רע, ער איז א רשע, א צפוני, א מכשול, א אבן, ער וויל נאר דער מענטש זאל אפמאכן ביי זיך, לאז אפ, ס'איז נישט פאר דיר, ער וויל הרג'ענען א מענטש, און דער רבי פייט מיט אים. דער רבי זאגט דיר דו קענסט געוואלד זייט דיך נישט מייאש. האסט שוין פרובירט? גארנישט, פרוביר נאכאמאל. כ'האב דיר פארציילט וואס איינער האט מיר געזאגט וועגן וועגן די די עלעפאנט ווי מען טרעינט א עלעפאנט. א עלעפאנט איז א ריזיגע חיה. וויאזוי קען מען עס צובינדן מיט א טשעין? ער וואקט אוועק, די וואנט דארף מיטקומען מיט אים. וויאזוי וואס טוט מען? ווען זיי זענען בעיביס בינדט מען זיי צו מיט טשעינס, זיי פרובירן זיך אויסצורייסן ביז זיי זעען זיי קענען נישט, איין מאל צוויי מאל דריי מאל, זיי טרייען שוין נישט פאר די גאנצע לעבן מער. א אינגערמאן האט מיר געזען א קליפ פון דעם, איך האב עס, איך קוק נישט ברוך השם, איך זע עס נישט, א אינגערמאן זאגט מיר ראש ישיבה איך זאג דיר ס'איז פלאי פלאים, דער ראש ישיבה וועט האבן וואס צו רעדן ביי די שיעורים. ס'איז דאך א מענטש, ער פרובירט איין מאל צוויי מאל דריי מאל, ער פרובירט שוין אפילו נישט, אה ביסט דאך היינט שטערקער ווי אמאל. ביסט היינט שטערקער ווי אמאל, געב א וואק! די יצר הרע וועט פאלן פאר דיר. איך האב שוין פרובירט. איך האב שוין פרובירט. דו הערסט נחמן נתן? ווייסט וואס א עלעפאנט איז? וויאזוי הייסט עס אין ארץ ישראל? פיל? נו, א פיל איז אזוי שטארק, מען קען אים נישט צובינדן, ער קען ער קען אוועק. קענסט צובינדן א קאר צו א הויז? ער פארט, די הויז פארט מיט. א בולדאוזער, א עלעפאנט איז א בולדאוזער. אבער זי פרובירט אפילו נישט, נחמן נתן. ווייל זי האט שוין פרובירט אלס קינד, ס'איז נישט געגאנגען. ומי שחטא ישוב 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 וימחול לו, ומי שחטא ישוב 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 וימחול לו.